makan seafood, makan santan, rendang. Oke, sekarang kita belajar sifat zaitun. Ya. Buah zaitun yang masak di pohon itu yang paling ideal sama dengan buah-buah yang lainnya. Jadi kalau buah yang masak di pohon itu paling bagus buat tubuh kita. Ya, ingat ya. Semua buah. Iya, semua buah yang masak di pohon maka dia bagus buat tubuh kita. Ya. Zaitun yang berasal dari buah yang belum matang itu sifatnya dingin kering, sama seperti sifat daging sapi dewasa. Jadi daging sapi dewasa itu ingat yang kita pelajari sifatnya dingin kering. Ya. Jadi zaitun yang mentah atau setengah matang itu sifatnya masih dingin kering, belum panas lembab ya. Ya. Paham ini ya. Tapi kalau anak sapi itu dia sifatnya panas lembab ya. Kemudian makan yang sifatnya dingin kering tidak boleh berlebihan. Ya, bisa menyebabkan darah kotor. Jadi kalau makan daging sapi hampir tiap hari ini berbahaya buat darah ya. Kemudian melemahkan limpa. Kalau limpa sudah lemah, ya maka kita nanti sakit di bagian perut bagian tengah gitu dalam lambung, tapi di bagian tengahnya. Lambung kan di depannya, di belakang itu limpa. Kemudian dingin kering, sifat makanan yang dingin kering juga tidak dianjurkan untuk orang-orang yang tubuhnya punya masalah pertama dingin atau lembab. Contohnya kasus orang yang lemah daya ingat. Orang yang lemah daya ingat itu dingin lembab badannya. Ya. Kemudian memorinya lemah. Ya. Sering lupa. Ini dingin lembab tubuhnya. Ya. Paham ya? Jadi nanti zaitun ini bisa mengatasi. Konsentrasinya lemah. Sahwatnya juga lemah. Jadi orang dingin lembab itu lemah semua. Ya. Daya pikirnya, memorinya lemah. Bahkan dia punya syahwat yang lemah. Ya, dan pemalas. Ya. Bedain sifat malas dengan pemalas. Sifat malas itu setiap manusia punya, tapi pemalas, nah itu bahaya. Ya. Pemalas. Kalau malas buat dosa bagus tuh, ya, bagus. Kemudian zaitun yang minyaknya berasal dari buah yang matang, maka sifatnya panas lembab. Ibu-ibu, nanti ada pendapat dari beberapa ulama Tibun Nabawi yang mengatakan sifat zaitun juga dinginnya. Karena karena sifat dari semua cairan itu dingin. Ya, ada dingin, ada sifat dinginnya. Makanya ada yang mengatakan zaitun itu punya sifat panas di dalam dan dingin di luar. Ya, dua sifat yang ada pada zaitun. Sangat bermanfaat untuk menetralisir racun, ya. Makanya kalau kita mencret bisa minum zaitun. Kemudian menguraikan lemak jahat LDL. Nah, ini luar biasa nih, ya. Makanya tekanan darah tinggi, kolesterol tinggi, minumnya zaitun, ya. Kemudian melunakkan feses, melancarkan BAB, ya. Jadi orang yang punya masalah sembelit minum zaitun. Kemudian membantu mengeluarkan batu ginjal. Jadi kalau kita sering konsumsi kopi sevel, di dalamnya ada daun sendak membersihkan ginjal, konsumsi zaitun, konsumsi spirulina membersihkan ginjal, insya Allah aman semua. Nggak ada kasus. Dan ingat ya, jangan bilang ibu-ibu itu nggak kena batu ginjal. Bahkan kalau ibu-ibu kena batu ginjal, bentuknya seperti jahe besarnya. Besar kan? Ya ada videonya, materinya ini. Ya. Kalau bapak-bapak kecil-kecil ya biasanya kan batunya. Nah kalau ibu besar bahkan ada kasus ya. Kemudian mengeluarkan parasit cacing. Ingat, cacing itu parasit cacing di tubuh itu suka dengan tubuh yang dingin lembab. Sedangkan ini kan panas lembab ya. Nah ada panasnya sehingga dia bisa untuk membunuh cacing. Ya. Kemudian jamur, bakteri ya. Diusus ya. Sama dengan sari kurma, semakin lama zaitun semakin panas. Jadi kalau dibiarin semakin lama zaitun itu sifatnya semakin panas. Ya. Kemudian melembutkan dan meremajakan kulit, terutama kulit kering. Juga menyehatkan rambut. Ya. Jadi bisa dipakai untuk minyak rambut. Ya. Kalau pengen yang agak murah ya mahanes. Mahanes kan ada zaitunnya juga kan. Campuran zaitun sama minyak kelapa. Tapi lebih wangi zaitun kan? Iya. Beberapa pengobat Tibun Nabawi menggolongkan zaitun pada sifat dingin atau sejuk, sehingga bisa juga mengobati 4 tingkatan panas yang menyerang tubuh. Ada yang tahu? Ada yang 4 tingkatan panas yang menyerang tubuh?
Oh, belum nyampe materinya. Jadi sifat panas itu ada 4 tingkatan yang menyerang tubuh. Pertama adalah panas menyerang badan. Contoh misalnya orang yang dia berada misalnya dia upacara misalnya kena panas ya. Upacara kena panas. Kemudian panas ini menyerang badannya dan melemahkan energi vitalnya sehingga dia bisa pingsan gitu ya. Pusing dan lain-lain. Nah, ini namanya panas menyerang badan. Ya, panas menyerang badan. Ini tingkatan pertama dari tingkatan panas menyerang tubuh. Yang kedua, nah zaitun bisa mengatasinya. Bisa mengatasi panas menyerang badan. Tingkatan pertama. Ingat ya, herba dingin itu tidak selalu bisa mengatasi 4 tingkatan ini. Bisa jadi misalnya kayak ilalang. Ilalang itu bisa mengatasi panas tingkat 2. Tapi panas tingkat 3 dia nggak bisa mengatasinya. Kita butuh androgapis gitu. Ya. 3 tingkatan panas pada herba dan 3 tingkatan dingin pada herba. Udah kan kemarin di sifat panas dingin di awal-awal sudah saya jelasin kan? Panas dingin udah. Panas dingin itu kalau tingkatannya. Nah, ini tingkatan panas menyerang tubuh dulu ya. Nanti kalau saya lagi menjelaskan 3 tingkatan panas dingin pada herba, baru nanti saya jelasin. Kalau lagi ya baik-baik. Buat saya. Kemudian tingkatan panas kedua yang menyerang tubuh itu panas menyerang cairan tubuh. Ya. Jadi ketika panas menyerang cairan tubuh, menjadi cairan di tubuh berkurang, tubuh menjadi dehidrasi. Ya. Nah, itu bisa diatasi oleh dengan zaitun. Jadi kalau minum zaitun, panas luar ditahan, panas cairan juga diobati. Kemudian yang ketiga panas yang menyerang cair darah. Ya. Jadi panas yang menyerang darah ini bisa mengakibatkan peradangan pada darah dan pembuluh darah. Ini bahkan bisa nanti mengakibatkan stroke. Nah, zaitun bisa mengatasi itu. Ya. Kemudian yang keempat, panas menyerang organ tubuh. Panas menyerang organ tubuh ini menjadi 2. Yang pertama adalah panas yang menyebabkan peradangan. Yang kedua, panas yang menyebabkan racun. Kalau panas yang menyebabkan peradangan itu, contohnya misalnya sinusitis, membengkak, kemudian amandel itu apa namanya bahasa ini latinnya? Apa namanya? Bukan, tiroid itu kelenjar ini, kelenjar kupu-kupu. Ya, tonsilitis. Ya, jadi kan nggak cantik amandelitis kan? Ya. Kan kita pakai bahasa medis ya. Jadi bahasa medisnya, bahasa ilmiahnya amandel kan tonsil, jadi tonsilitis gitu ya. Kemudian esofagitis ya, kerongkongan dan lain-lain. Semua peradangan di lambung, bahkan peradangan di usus dia bisa mengatasinya. Jadi semua bentuk panas yang menyerang organ akan menghasilkan peradangan. Peradangan itu punya 3 ciri. Kalor, dolor, rubor. Kalor itu panas, dolor itu dolor itu membengkak, rubor itu memerah. Ya. Jadi kalau orang marah itu dia meradang, namanya mukaitis, ya kan? Memerah. Kalau dipegang wajahnya panas, agak bengkak dikit dia. Nah itulah. Itu orang marah itu mukaitis nama bahasa Latin. Terjadi peradangan pada. Nah itu bisa dipakai zaitun itu dioles dari luar, dari dalam minum. Habis itu dimarah dia sama kita. Ya. Minum dulu. Luka bakar. Iya bisa. Tapi kalau luka bakar bagus pakai campurannya MAS. Ya. MAS ini kalau dipanaskan, mendidih, celupkan tangan kita, itu nggak melepuh tangan kita. Capek deh. Dulu kita demo, kan MAS. Jadi kalau demo itu saya rebus air panas, ya, bawa Nah, nanti siram air panas kita oleh sini, nggak melepuh. Ya, kita dulu baru aja orang. Ini sini kita nggak mau. Kita dulu diteskan itu, siram ke tangan, kemudian disiram MHS, itu nggak melepuh. Panas, tapi yang penting nggak melepuh. Kemudian panas yang mengakibatkan racun, contohnya apa? Contohnya kanker, ya, mimisan, tapi keluar darah kan, mimisan itu kan? Oh, mimisan zaitun Pak? Iya, mimisan zaitun. Bukan MHS ya?
Kan kita belajar zaitun. Zaitun bisa juga. MHS itu kan di dalamnya ada zaitun. Ya, soalnya ada diminum langsung. Diminum Kalau Anak saya pada mimisan semua. apa namanya zaitun ya dikonsumsi aja setiap hari biasa biar nanti dia bisa mengobatin organ dalam kan dari dalam. Kalau dari luar pas mimisan itu ambil daun apa namanya? Sirih. Daun sirih di apa namanya tuh? Geliting. Nanti dulu dibalur MHS dulu. Kemudian baru digulung-gulung, dimemarkan dulu sampai aromanya keluar, baru ditaruh di hidung. Oh. Ya, gitu caranya biar cepat kering ya lukanya. Nah itu tadi. Jadi zaitun ini bisa zaitun ada sifat dinginnya. Dengan sifat dinginnya dia bisa mengatasi semua masalah panas, 4 tingkatan panas yang menyerang tubuh, yang tidak bisa dilakukan oleh herba-herba dingin lainnya. Ya, herba-herba dingin lain yang contoh misalnya androgabis. Androgabis itu dia panas dingin tingkat 3. Dia cuma mengatasi panas sampai ke darah. Ya, sampai panas ke darah, ya. Kan tadi badan, cairan, darah, baru organ. Paham ya? Nah, nanti begitu juga herba tingkatan herba itu kan ada herba panas tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3 gitu kan. Dingin tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3, ya. Nah, zaitun bisa meloncati levelnya ke level 4. Ini luar biasa zaitun. Ini herba diberkahi, ada dari dalam Al-Qur'an ada dalilnya, watini wa zaitun gitu ya. Kemudian dalam hadis juga ada dalilnya. Ini luar biasa zaitun. 4 varian zaitun HNI, ada Sinai extra virgin olive oil yang botol kecil yang ekonomis ya. Ini grade E ya, extra virgin ya. Kemudian ada zaitun soft gel, sama ya dengan zaitun Sinai extra virgin olive oil, cuman bedanya dia dikemas di dalam kapsul. Ini bagi orang-orang yang dia susah minum cat. Sebenarnya kalau dia belajar cara minumnya itu nggak susah, ya nggak susah. Beberapa tekniknya, yang pertama bisa dicampur ke kopi sevel, extra food bisa. Yang penting benda zaitun itu masuk ke tubuh lewat kerongkongan. Dan ibu-ibu, orang-orang yang saya ajarin minum zaitun langsung begini, ya itu seminggu aja yang ngorok itu ngoroknya hilang. Seminggu ya, pagi sore dia minum ya, atau pagi malam mau tidur itu ngoroknya hilang. Gitu. Iya.